Acha, kaisa swngmung je TTAADC ni je nwng je pori tongmani tabuk chwrairok tabukni je je pori tongmani tabukno kaisa PO wngwi phaikha, bahai choli tongna tabukni je TTAADC khapangni je. Puila swkangno hambai ma yapharo media rokno, phung kwchangni hambai. TTAADC o to tabuk je sikha bebostha, abo class 1 to 5, 5 to 8 ekta higher secondary school tongo. Hingkai 2022 jora school ni songkha tongmani 1733, abo tabuk komiwi 1700 ni kisisa 5-10 ni bisingo tongo. Hingkai haste sorkar jokhon 1986 ni 25th March ADC no school transfer khaio, aphuru school songkha 1035. Aboni logi logi 14 ta inspector bo yapharkha, sebok 2000 ni moto, bibhinno dhoroner teachers, hingkai clerical staff, aborokno twi puila ni je student songkha tongmani, abo 1,25,000 ni moto. Aphuru to school o satro songkha onek kwbang joto school o no. Phiya bo gradually komite komite 2026 o abo 45,000 moto bo sok paikha. Aboni karon khe wngkha, school o jerokom sikha bebostha, ah jaga maximum Bangla medium school. Tabuk TTAADC 110 ta English medium khulokha bote, kintu besirbhag no Bangla medium. Tabuk adunik jugo jeswk rang puisa kwrwi phano Ingreji medium bo boni bwsarokno porina naio. English kwrwng wngwi bini bwsa bwtwirok torthun, abono naio. Aboni bagwi tamo wngkha, private school ni phasingo guardian rok bong cherairokno twlangmani suru khaikha. Aboni result tamo wngkha, government jesob school tongmani, je jaga 50 jon student tongkhai, ah jaga tabuk 10 ni niche student phai sok paikha. Hingkai ek somoyo 2003 o Sarbo Shiksha Abhiyan jokhon sara Bharat borsho byapi chalu wngo, aphuru Tripura rajyo bo 1 kilometer ni bisingo khungsa khaiwi school khulogwi khoroknwi khoroknwi khe master niyok khai rikha. Aboni phole school ni songkha bangwi thangkha, 1035 tongthani, ah jaga aste aste khai 1733 ah songkha o sogwikha. Phiyaba satro songkha agini tulonai bangya. Hingkai school school o teacher obab no nukjakha. Karon Sarbo Shiksha Abhiyan jokhon chalu wngo, aphuru ekta school khulokhai ekta class ni bagwi duijon teacher niyok khaijakmani. Ulo gradually ekta school to first year o one hwnkha kheno 5 bosor no five jora sogwio. Class songkha bang thangkha, phiyaba master songkha bang rijakya. Aro lacking. Jar phole tamo wngkha, school school o master ni obab nukjakha. Je jaga single teacher 2015 porjonto kaisa phano se kwrwi ADC o. Tabuk aboni songkha thangwi songkha 450. Aboni karon teacher recruitment khaimaliya. Sarbo Shiksha hoite je teacher duijon niyok khaijakmani abo insufficient. Further kuno teacher twlangjakya. Yang TET ni bar, teacher eligibility test, aboni madhyome se recruitment khainai. 2021 o jokhon Chitta Debbarma Honorable EM tongphuru, bo NCERT o chithi swikha je TTAADC o teacher songkha kom wng tongkha, teacher recruit khaina. Hingkai TTAADC o TET gothon khaina bagwi chwngno permission ridi. Phiyaba mas kaisa ni bisingo no abo adverse result phaikha je ekta state o duita TET board wngmaya. Amtwini borok chithi ri rikha. Jar phole ADC teacher bo twlangmaliya. State government bo TET ni madhyome je teacher twlangmani ADC no rohorya. Ses porjonto tamo wngkha ADC o je master songkha tongmani, abo retirement o thango, gradually songkha komite komite tabuk emon porjaye phai sokphaikha je single teacher school ni songkha dine dine tak bari thanai. 1733 je school tongmani, a jaga tei kisu din moddhe no single teacher ni songkha 800 900 kawi. Aphuru tamo wngnai sikha bebostha TTAADC ni teibo tola kwlai thanai. Aboni ekmatro upai tongo, tabukno jodi TTAADC school ni songkha kom rikhi khai, teacher songkha kom ba student songkha kom, hingkhe abo bibhinno dhoroner protikriya nukjaknai. Ekmatro khai mano joto school no club khai ekta residential school khuloknani. Karon students rok 1 kilometer bisingo ekta school manwi obbosto wng thangkha, borok kuno dino 2 kilometer himwi school thangya. Jar phole tamo wngnai hakchalo club khai ekta school khulok rikha. Bono aro residential boarding ni kunu bebostha khaijakliya, bo school o kunu din thangla. Drop out ni songkha teibo bang thanai. Hingkai SSA ni je puila naharmung tongmani, abo wngkha 6 ni simi 14 bosor jora student rokno magna universal education rinani. Abo laithangmani pore Rashtriya Madhyamik Shiksha hinwi phaisokha. Abo 14 ni simi 18 jora je boyos tongmani student rokni, aborokno school o romwi tonnani. Abo Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan. Abo bo ADC o chalu khaijakha. Ebong abo paithangmani ulo teisa phaijago Samagra Shiksha Abhiyan ni 2018 o. Abo khe tamo nukjakha, tabuk prithibi to onek change wng tongo, modernized education dorkar tongo, digitalize. Abo no tubunani bagwi tei infrastructure kaham khainani bagwi, hingkai teachers rokni quality barirwna bagwi training bebostha. Students rok school ni ongkhor thangwi jate bebsa banijyo khai manani, aboni sikha, amtwi dhoroner scheme twi Samagra Shiksha Abhiyan 2018 phaikha, abo 2026 ni bisingo paithanani kok. Hingkai a je sikha bebostha rok ADC o khub kaham khai implement wngyani karon khe wngkha ADC ni thani 1500 je tongo school jeta primary completely ADC run khaio. Hingke te 112 tar moto senior basic school tongo, jesa state government hoite kisa kisa khaiwi bo scope man tongo. Tei kaisa matro tongo ekta higher secondary school. Hingke Samagra Shiksha Abhiyan ni je digitalized education kok samani, abo electrification school kwrwi, porjapto poriman electric ni bebostha kwrwi, hingke a jaga o mobile bai jeta class khaina nangmani, tower kwrwi, onek somoyo net maya. Aboni bagwi tamo wngkha ekdom Gondasora, Kanchanpur, Samono, amtwi hai area ni school rok a Samagra Shiksha Abhiyan ni je sujog subida, abo purpuri nahar maya. Hingke a khetre hingke onek kisu modify khaino TTAADC ni bagwi. Plain area o jebhabe sikha bebostha naharna bagwi state government yapri romani, abo bai pahar area ni sikha bebostha abtwi chalokna thangkha hingke abo sunyo ni kothai sogwi nai. Cherairokni sikha bebostha abo quality teibo tola kwlai thangnai. Kajei immediately TTAADC ni sikha bebostha amul bhabe sanskar khaina dorkar wng tongo. Jodi khaiya wngkha khe TTAADC ni school o, school je tongmani a jaga satro songkha emon wngano seso suino ni kothai sogwi. Karon gana gini o kwbangma private school tongo, je jaga English medium pori rijago, satro aro thanani bagwi chaitok lai tongo. Ekdom wngya khaino chukya, pura puri din ane din khai. Amtwi sreni ni borok rok simi se tongsinai school o, baki kisa misa chalogwi mano, bwsarok bwtwi rokni bagwi tuition rok ri mano, amtwi family ni borok rok kunu dino sorkari school o tongglak, private school o thang pai binai. Kajei sikha bebostha no jodi rokha khai narwkna hwnkhe, bachiri narwkna hwnkhe, ekmatro amul babe songskar khai nangnai TTAADC ni sikha bebostha no, abo ebong immediately khaina nang tongkha. Sir, tei kaisa, tabuk je nugwi tongo social media viral wngkha tei poribar bo kwbangma kok kai tongmani TTAADC tei haphang obo no. 120 jona je chakri kwlwng mani, abo bobo hai rok tabuk jora nukjagwi tong tei bubagra bo Facebook twi live khai sakha tei lukurok kwbangma abo swngma achaijak, abono nini twi tamo sanai. Ang jehetu TTAADC o kisa khe kam khai phaikha ba, ang ani je sinijak bororokno swnghor naimani ba borok bai alapcharitar madhyome jeta saimani puila swkang abo wngkha agio bibhinno somoyo Bamfront hoite arombo khaiwi tabuk Tipra Motha sorkar phaimani pore kwbangma bororokno PTW, permit to work, puila swkang kuno office o jodi kuno karone staff rok phaimya, kuno osubida wngkha, amtwi kuno dhoroner ogoton ghotikha, abo office chaloknani bagwi PTW rokno aro niyok samungo phrangjago. Borok permanent ya. Borokno o je contingency jeta tongmani aro khe payment khaijago. Erpore jodi bo abo regular khai tongkha khe ba bono 5 bosor pore, minimum 3 bosor pore bono DRW khaijago, daily rated worker. Aro bo jodi regular khe khai tongkha khe, tei 5 bosor pore bono fix o ekta employment ni bebostha khaijago, fix, rajya sorkar ni hai. Puila swkang fix, fix 5 bosor tongma pore khe bo regular wngwi thanai. Hinkhe emon onek PTW tongsai mano, bo 18 bosor romwi chakri khaikha, kintu aro naro tongkho. Hinkhe borokno hoito subida mandi rinani bagwi uansuk khna sorkar je borokno aswk kosto khai tongo, bongni somporke ekta chinta khainani dorkar. Hinkhe borokno bongni qualification onujai, jemon kebo jodi 8 pass, madhyamik fail, amtwi rok wng tongkhe borokno peon, doptori amtwi podo riya khna. Plus jara madhyamik pass, borokno PTW haphano, DRW phano, borokno ulo kerani o clerical staff o niyok khai rijak khna. Hinkhe 120 jon je wngkhe chakri tlangkha advertisement sara hin khwnamani. Abo atwi PTW, DRW hoite thanai bo tongo. Hinkhe kebo kebo die in harness case atwi bo tongo. Hinkhe 13 jon moto Sarva Shiksha Abhijan ni je kerani tongmani clerical staff, borokno ADC absorb khai nahakha, abo to kaham kok se. Employee rok bo bongni dirgho din ni sanma naimani puron wngkha, hinkhe TTAADC o clerical staff ni je obab tongmani, abo puron wngkha, abo prosason chinta khaikha na je borokno absorption khaikha hinkhe TTAADC ni labh wngnai. Tamo hinba TTAADC o je clerical staff tongmani abo prai no promotion man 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 tabuk accounts officer rok wngwi tongwi kha, deputy CEO rok wngwi tongwi kha. Hinkhe tolani level ni je ministerial staff tongmani aro bekam srishti wng thangkha. Aboni bagwi TTAADC government chinta khaikha na je 13 jon Sarva Shiksha ni je kerani tongmani clerk cum typist borokno absorption khaikha. Hinkhe aboni bising social media rogo nukha, kisa kisa amtwi chemical engineer rok porjonto clerical staff o chakri manwi join khainani bagwi thangkha. Abo social media o jeta nukmani. Hinkhe to abo rokno to amjogwi nainani bagwi bubagra bo bar bar saka, Facebook o live phaiwi. Aboni logi logi Ranjit Debbarma, borok gwnang MLA, bobo social media twi Facebook twi saklai rikha, norok ta wana baidi abo bubagra yapri romwi tongo. Je aino tongmani abo wngnai je right house kwrwi, abo bahai khe amtwi khe chakri twlangjakha, abo chethoi naijaknai. Abo wananani kunu karon kwrwi. Amtwi otit dino bo amtwi onek gotona wngkha. Jesa engineer rokno chakri twlangna phuru, hwnkhe deputy PO, deputy finance officer amtwi chakri rogo twlangnani phuru, amtwi rogo onek somoyo wngkha answer key out wng thamani pore bubagra logi logi no abo action nahakha ebong aborokno jotono batil khe ribaikha, karon onnai babe je kunu kam wngthon abo bubagra naiya. Kisu songkhok borok tongsai mano abo buini mokol erogwi thangwi sujog subida adai khainani amtwi borokno chwng sinani dorkar. Bubagra abo mugwi sai tongo, norok help khaidi ano, ang nokni bagwi samung tangnai. Bo borok tamo khe samung chaya tangwi tongkha, abono chwng rutuk karina nangnai. Hinkhe abo sikla chalairok jara kosto khai tongnai, warrior rok tongo, youth rok tongo, borok to joto MDC, EM, CM, MLA wngwi man glak ble, bong bagwi bo dorkar ble, chakri bakri bong bagwi dorkar kwrwi diba tongo. Oboisoi a jaga niyom maniwi jodi recruitment wngkhai TTAADC abo sabo mana khainai ba. Bubagra thikno sai tongo, state government nakhai chwng kaisa songstha swnamnai, je songstha ADC bai kunu jogajog tongglak, borokno chakri twlangthani pura daitto rijaknai. Jesa chini youths rok bisas khainani moto ebong jani jani je quality tongmani, a quality no borok base khai je kunu post o chakri mannani. Amtwi khe bebostha nana bagwi bubagra to sai tongkha. Tasara borok gwnang MLA Ranjit Debbarma to sawi no rikha, abo chethoi naijaknai. Kajei a jaga abono twiwi uansukna kunu dorkar kwrwi, uanana kunu dorkar kwrwi, abo timely yapri romjagwi se tongkha. O sir, tei kaisa chwngno last swngmung, TTAADC haphang to tabuk election wngwi paikha, tei kwplai wngwi 24 ta seat manwi Tipra Motha Party tabuk haphangni achukna thangkha. Sabo ba CM wngno, sabo ba EM wngno, bo hai borokno ba CM, EM mankha hwnkhe dophani bagwi hamkrai nai, obono twi kisa kok. 12 tarikh o je election wngkha, election ni result ongkhorkha, aro charta BJP, 24 ta Tipra Motha kwplai wngwi tabuk council kharani thang tongo. Hinkhe a council ni wngkha CM wngkha, dolni je ojama chongjago elected member rok bai, bono CM wngnai. Abo to sanani, abo to kwtal khe sana nangya, abo jotono sai manjak. Hinkhe aro tei thaisa tongo, bubagra uansukmani bisingtwi bo je borokno CM rinani, bono CM wngnai. Suda abo simiya. CM ni pore tei aat jon ni moto EM tongo, bibhinno doptor ni. A EM rok bo CM bai alochona khaiwi chini bubagra thik khainai, ebong abo 27 tarik khwna swmai tangnai CM, aboni ulo tei kaisa program ni bisingtwi EM rokno swmai tangrijaknai hinwi ageno bubagra sai rikha. Hinkhe tabuk sabo CM wngnai, sabo EM wngnai, abo agam khai sai rimaya. Tangwi hinkhe abo ekmatro bubagra declare riphuru se chwng sai mansinai. Abo emon babe Tipra Mothani system bo swnamjak tongo, jekunu guruttopurno kok abo ekmatro bubagrani bukhuk no ongkhornai. Kingba mukhopatro tongo Tipra Mothani, bongni bukhuk twi ongkhornai. Hinkhe tabuk sabo CM wngnai, sabo EM wngnai, abo agam khai kebo onuman khai sai mangre. Phiyaba bubagra kok thaisa le saka, norok emon jinis tukano jeta nitto nuton. Uanama hisabe bo rinani kok. Hinkhe abo tabuk jotoni bwkhao kutuhol jagokjak, sabo CM wngno, sabo EM wngno, abo jora phaikhe se sai mansinai.